Hola, hola mi gente, ¿cómo están? Bienvenidos a Aprendiendo Inglés Básico con Bautista José. Hoy les voy a enseñar algunos tips para aprender los sonidos de las vocales en inglés. En inglés, al igual que en español, tenemos 5 vocales. Aquí las tenemos, que es la A, que pronuncia E, la E, su sonido es I, la I, que su sonido es I, la O, que su sonido es O, y la U, su sonido es U. Así, por ejemplo, vamos a pronunciar A, I, O, U. Ahora bien, les voy a presentar, en inglés es complicado porque la pronunciación de las vocales cambian de una palabra a otra. Por eso les voy a enseñar algunos tips. Aquí les traigo un ejemplo cuando la A suena como A. El ejemplo que les traigo es la palabra make. Make. Bien, ahí está la A, make. Pero en algunos casos la A suena como tal. A, por ejemplo, en la palabra far, en la palabra apple. En algunos otros casos, la A suena como una O. En este caso, cuando la A es precedida por una W, su sonido va a ser O. Así, por ejemplo, lo pronunciamos, la palabra pared y wall. Ahora vamos con la letra I. La letra E, perdón. Se pronuncia I en inglés por sí sola, ¿verdad? Igual que la A, cambia de sonido de una palabra a otra. ¿En qué casos, por ejemplo, vamos a pronunciar I? Por ejemplo, cuando se junta una E y una A, vamos a pronunciar I. Por ejemplo, la palabra early, temprano, early. Y también vamos a pronunciar I cuando se junten dos C. Por ejemplo, en la palabra necesitar, need. En algunos otros casos, la E suena como tal, su sonido va a ser E. El ejemplo es next, próximo, siguiente. Y este caso, en algunos casos la E va a ser que es mute, o sea que es muda. ¿Cuándo va a ser muda? Cuando la E se utilice al final de las palabras. Por ejemplo, estado, mire, state. No suena la E, va, state. Entonces ahí es mudo. Como por ejemplo, en el primer ejemplo que con A, la palabra make también es mudo. Mire, estoy utilizando una E. Bien, vamos. Dígame si les está gustando la clase. Voy a continuar con las vocales. Vamos con la letra, mire, la letra I. Su sonido por sí solo es I. ¿En qué caso va a sonar como I? Por ejemplo, la palabra hielo se pronuncia ice. Mire, ice. Sin embargo, en algunos casos, la letra I va a sonar como tal, I. Aquí les traigo un ejemplo que es big, la palabra grande, big. Díganme si les está gustando la clase, denme like, vayan a mi perfil y van a encontrar videos de inglés. Denle like para seguir aumentando esa cuenta. Vamos con la letra O. Su sonido, lo tenemos aquí, es O. ¿En qué caso va a sonar como O? Por ejemplo, vamos aquí, voy a ir adelante, la palabra round, round. ¿Quieren? Ahí está, como O, round. Pero en algunos casos suena como O. En este caso, regreso atrás, la palabra orange.
orange. Bien. Bien, vamos a la última vocal. Tenemos la vocal U, que su sonido por sí sola es I. Vamos a ver los ejemplos que les traigo. Vamos a irlos adelante. Cuando vamos a pronunciar I, voy a irme adelante. Vamos, por ejemplo, en estos casos, cute, cute, guapo. En la palabra use, la palabra usar, use. En algunos otros casos, o regresar atrás, la, la U va a sonar como una A invertida. Por ejemplo, en la palabra umbrella, umbrella, la palabra sombría, paraguas. En algunos otros casos, va a sonar como igual como una A, en la palabra bus, la palabra bus de transporte, ¿verdad? Bus. Así que mi gente, estos son los tips para que ustedes puedan comprender los sonidos de las vocales en inglés y que se les haga más fácil, ¿verdad? Es básico para empezar un curso, poder diferenciar los sonidos. En otra ocasión, en otra clase, yo les voy a explicar, vamos a tener una clase de las consonantes. Hoy solo hablamos de las vocales y esos son los tips para que a ustedes se les haga más fácil el aprendizaje del idioma inglés. Así que gracias, bendiciones y los veo en una próxima edición.